ӧӧркі чайааннарға ах сағызыбысты читірчебіс. Чыылысхан чонға, чыылысхан ахсағалларға сіліг талааныбысты читір пиріңер. Алға азылзын ах айран худы, ах тигірзер, ах чайааннарзар учухсын. Мына піди пайрамни пасталды Хуртуях тас музейде «Айран сузы» ӱлӱкӱн. Хакас чонның пу улуғ ас-тамағы хаҷаннаң сығара аарласта улуғласты. Ол хазых тыытча, анаң тимнелче чиистің аймағы. Кибір хоостыра чурт ээлері, музей тоғынҷылары аалҷыларны айраннаң удурлап аарлап честеннер. Казановкадағылар талған кӱні итче, мында айран кӱні. Сағынчам, соонаң піске хайди-да пӱкӱле хакас чиизінеңер, пірее кӱскӱде, наверное, прай ма хаҷан пар полза, хакас чиизінің ӱлӱкӱнін иртірібізерге. Пістің хакас хайди столовыйларыбыста андағ чоғыл. Ан, может, андағ піди пар сыхса, анаң андар пістің кибірлер, хайди тилер читпес. Ол алнындағы тусха пӧгіннер. Амғы чиит тӧл тізең, пос чонының ас-тамаан тимнир кибірлерні ундутпинча. Іди полған на аалда алай сӧбіреде айранны турғызар пос оңдайы хайраллалча. Аны киречілепче пу ӱлӱкӱнде ирткен айран махтанызы марығ. Асхыс посёлок, Таштып пилтірі, Апчынай, Таштып аалларның чуртағҷылары иң тадылығ айранны чыылысхан чонға читіріп, хынған ас-тамахха чарыдып, тахпахтар толдырғаннар. Оларны хакас кибірлерін ӧтіре пілчеткен чарғыҷылар паалааннар. Пу кӱн иң татханнығ айран Апчынайдағыларның пол парған. Мин айран ағылғам, айран арағас ағылғам ещё. Амзап кӧргем айраннарны. Минің айраным артых турыспас тіп сағынчам. Таштып пилтірі аалның ипчілері пайрамға уғаа турыстығ тимнентірлер. Пай столға 50 артинаң чиис аймағы салылған. Оларның кӧпсі паза сӱттең паза уннаң иділген. Тиктең не нимес, «Халас узы» марығда пу аалның ипчілері пастағы орынға турысханнар. Аның алдындағы оңдайнаң пістің тоғылах халас пар, хойлаан лепёшка пар, ниме, тесто хойлалған. Но ам прай халас конкурсы полар теенде, хлебобулочные изделия теенде, піс прай амғы тустағы халастарны прай иткебіс, печеньелер иткебіс, хворост, андағ нимелер прай. Кӧп хынығ ниме кӧріп алғаннар пу кӱн музей аалҷылары. Хакас кӧглері, сарыннар, тахпахтар, ойыннар чонның кӧңнін кӧдіріп, чӱректеріне толдыра ӧрініс ағылған. Улуғ-кічіглернің сағызында пу ӱлӱкӱн хайди даа ӧрге хала парар.